Пирӗн республикӑра 84 000 ытла сусӑр ҫын пурӑнать. Ку вӑл пӗтӗм халӑхӑн 7%. Вӗсенчен 4 пинӗшӗ ачасем. Мӗнле туяҫҫӗ-ха хӑйсене такӑр ҫулпа утма тӳр килменнисем? Мӗнле йывӑрлӑхсемпе тӗл пулаҫҫӗ вӗсем кунсерен? Ку тата ытти ыйтӑва ҫавра сӗтел мелӗпе иртнӗ тӗлпулура пӑхса тухрӗҫ. Шупашкарти сусӑр ачасемпе ҫамрӑксен реабилитаци центрӗнче кунсерен 130 ытла ҫынна пулӑшу параҫҫӗ. Хевтесӗр ачасен пурнӑҫӗпе сывлӑхне ҫирӗплетме кунта мӗнпур майсем туса панӑ. Ҫӗнӗ йышши тренажерсем пӗчӗккисене вӑйӑ урлӑ ал-урине вылятма пулӑшаҫҫӗ. Ҫапла кунсерен ҫирӗпленсе те тӗрекленсе пыраҫҫӗ вӗсем. Статистика кӑтартӑвӗ тӑрӑх кунта килекенсен 10 проценчӗ сывалса тухать. Реабилитаци центрӗнче хуларисене ҫеҫ мар, районсенчен килнисене те хапӑл туса йышӑнаҫҫӗ. Сусӑрсемпе ҫыхӑннӑ ыйтусем вара сахал мар. Калӑпӑр, республикӑра асӑннӑ категорири ӗҫлеме пултаракансене хӑйсене кӑмӑла каякан ӗҫ вырӑнӗсемпе тивӗҫтермелле. Кун валли хальлӗхе 700 ытла ятарлӑ ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленӗ. Сусӑрсем хӑйсене регионта хӑтлӑ та меллӗ туйччӑр тесе усӑллӑ программӑсем пурнӑҫланаҫҫӗ. Ҫапах та ҫитменлӗхсемсӗр мар. Калӑпӑр, пандуссем пур ҫӗрте те ҫук-ха, пур пулсан вӗсене кирлӗ пек йӗркелесе ҫитереймен. Е алӑк пусахӗ палӑртнинчен ҫӳллӗрех, е кӳмепе ҫаврӑнма вырӑнӗ сахалтарах. Сусӑр ҫынсен транспортсене лартма та ятарлӑ вырӑнсем ҫитмеҫҫӗ. Обществӑлла транспортсен чарӑну вырӑнӗсенче хыпарсене сасӑпа пӗлтерсе тӑрсан аван пулӗччӗ, пӗлтерме васкарӗҫ хӑйсен шухӑшне калаҫӑва хутшӑнакансем. Республика Пуҫлӑхӗ кӳме ҫине ларса тӗрӗслеве тухсан ҫеҫ сусӑрсен нушине ӑнланма пулать терӗ. Ҫитменлӗхсене вара май килнӗ таран татса пама хушса каларӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Расиль Мухаметов.